Sôkbôk ni nyéiha. Hiki jam to yom ba mbot i nlôô ni njel nyéiha. Base i sôkbôk i bi lo i ngéda bôt ba kôba ba bi yémbél i gwét bi bi juba bi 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 juba i Ngog Lituba ni i bôt ba bé gwés le ba jôp i base i baôm mbom isi. Panapô i mpamna we i nyéiha, i nlel balal ba ndamba, mut a nla bé yi gwel. Jon Hilôlômbi nyen a ntep mbombog. Mbombog a yé lôs mut, a bak ki ñane ntôñ i gwét. Bon ba bé kat minkoñ i ngéda bôt ba kôba ba bi nyodi i Ngog Lituba. Bôt ba kôba ba yi le nyéiha i nla lôl i mbédgé ni i bôt ba ngwés yilis we nkol kiki i bôt ba base i baôm mbom isi. Nyéiha i nla ki lôl i niñ bôt ba niñ bo ni bo. Base i baôm mbom isi i yé kiki bini bibase bi nkal le bi nyibil bilap, hala wee Hilôlômbi a bi pôdôs mut wada. Jon mut nyen a yé nwet i nyéiha. Bibase bi nkal le Hilôlômbi a bi pôdôs mut wada, bi nla bé héya nyéiha i sesema. I ngand mbok, nuga i sesema i yé ntômba. Inyule Hilôlômbi a nti bé oda le mut a nol mut numpe i sesema. Inyu hala nyen bibase bi bi gwé bi ngwéé ni nyéiha, bi yé i gwét hiki ngéda, bi nyilis bôt bape minkol, bi nyilis biloñ bipe minkol nwap, bi njôs bibase bipe gwét. Jon u nok le gwét bi base bi nyan i bôt ba ta bé i base gwap. Bi ntehe bé le Hilôlômbi nyen a bi hek mut binam, to ibale bo a gwé bé kôgôô kiki i yé. Bi yan hémle i bôt bape ni mayi ma mbok. Libogok jap li makon ma sañgô jon bi ngwés le li tjama ni nkoñ isi wonsôna, hala wee ane i lingwañ li wim. I bôt ba yé i base Nyambe a bé pôdôs mut wada i nkal wap, ba ngwés le hémle yap i kiha ni magwelek map, haba, hop i ke bisu, inyu yap bomede ni inyu bôt bape. Hala a yé ngim ntén woñi inyule ba nyi bé le nkôgô i nañak, i heñlak maboñ. Jon kii i yé tohi? Lelaa u nla bana tohi i len ini?